Kadong Kerbilongat, Nalitum Arjulong le lang ne North Sentinel Podim, Non Hedjong isi news media long paklang ponje, inut US YouTuber, alangli hadak kedam ji pan kabori, lapete hadak kedo arat Sentinelis, alangli tumpan kecetong ji kabori ya joine alangli, patex tame jang nang koklo, alangli pan arrest pun tang elo. YouTuber arrested after trying to make contact with isolated tribe living behind died coke can. Isolated tribe ulutangte hadake tribes tumsi gidolo bon same hadak a tribe tumlong ke lage madus tame damlong le. Bangso kaching nang check a YouTuber ramen lake Mikhailo Viktorovich Polyakov. Alang li ningka ko rapti vedlang Indian sarkar mate a government pen halabang so adim pan restricted area pusipulo mate restricted territory pusipulo. Bangso island gido lake Indian Ocean along sido alang li hadak keda mathe video kasilam ji panse alang li dam. Alang li telong pen dam de rapi hadak alang li Quran le pudok dok mate Quran le rogapi alang li visual vudlo visual mane virvir pursi pune pineli karbi alam benke alang li hadak vudlo bangso visual ki vudate hadak sentinel along ke do atuma phan sentinelist puspulo hala duman pai trek je phan mate hala tum phan ki pawang ji phan bon seme hala sur sentinelist mangke bang udelo amar alang li hadak pilo diet coke lapente narikol mate narikoy alang li hadak bitekanglo lapente chebang jelo bon seme hadak okiri atum a charmen ke thek dunong atum alang li tum lam hoy pinam delo amar si alang li phan apiba ke deb nang kon check alang li phan kenep kangnang pon lake Port Blair po along lake Andaman and Nicobar Island a capital lo alang li phan case pabon lok lo athe alang li Indian alu mate Indian aron atang alang li karkan pot India sarkar pen halabang swadim bendel kado kavya munit tum phan hadak padam long le athe hadak sentinelist atum angtan pen mane angtan pen amuni tum jong se alang tum adim bang lo tangte alang li tum bang sentinelist atum bang keso archaguni alang tum immunity abi pusib immunity pulo tangte la ilitum okarlo keso pen kichipat jogji ajakong la le ilitum kudet stame chok halabang so keso pen kichipat jogji ajakong magalang litum nong abi la suppose India sarkar pen stame halabang so adim ke bendel mane angtan pen amuni tum hadak damong le la chotakali lang hadak madule dam stame hala sentinelist atum bangke tengkheng weglo alang litum thai stame otkraila laben ke haku akai sonsi alang litum hadak do alang litum hunting mate alang litum sikar ke dampen loksi alang litum cipangreng alang litum sai chutiki stame thekte laben development ahin at ke hadak bangke abi pinlo haku akai ting lo hadake laben ke hadak population ke jumpik pusipu Caroline Pierce Survival International director alang li kaning jege lason lo Polyakov lake alang li methang phan ke je pasung chot kalilo lake hadak arata tu matela sentinelist atum hasame ke pasung lo lake pusi alang li hirben ningje pon lo labang so alam kaning je pon angko ke lalo hadak iri tum jong sig dam lo tangte lai okolong nakidun la kisso anstame hadak arata tum phan enjoy pick the Andaman and Nicobar Islands Protections of Aboriginal Tribes Regulation 1956 aronating binsi ang tanamuni atuma phan hadake padam ji aphan ban cheklo 2018 ahut alam se mai chathanang halamang so ningkan inut missionary dolo alang li ningkan ko ra drop alang li men lake John Allen Chow alang li kupilo hadak damnong li puchini lolo lapente aron se alang li chini bon same alang li hadak chini lor si damlo hadak arna malam ke prosa damji mate ke thanam ji panse alang li damlo alang li chemathalo arnam si alang li phan hadak ke toilu si mathalo sitame alang li hadak ke dama joine alang li apran same dam julo thai pen alang li phan aplang alang li phong thom ke dama phisi alang li apran nam nang lo ke cheng si alang li halabang so adim ke pali je phan telong ke be ka phan 25000 tangka pilo lapen ke alang li tum hadak damlo bon same ke dam cheng hut hala sentinelist atumbang alang ni tumpang tumjui hala bang so ke dam hut alang ni pregjam mesen a gift mate a hormu sitame pon pilo lapen derapi alang ni dam thulang second time alang ni dam thulang hala bang so hut sitame lasono sentinelist atum alang ni phan plung lo lapen thai min sitame up hala bang so thai bible long sitame upload amas alang li hadak min sitame bang nangjui bon same alang li decision man ke strong pick lo je alang li hadak dam vegji lapen de hadak tumphan ana malam than vegji amar sila third time alang li dam lo lapen de telong ke veg tumphan pulo nang li tum dakpen dam mop pulo lapen de monaing tum mon pulo bon same alang li hadak pali lo
Sentinelist atum nep check lo api pathia lo hala telong kebe katumbang alang ditum api naching tum tu apor bangke bangso amunit phan John Ellen Chow phan make kipip tuang ding lo alang li thithiang ko ningje pon nili phanjong sila Sentinelist atum na pithi lots dame alang li tuman thangna ta biri pusi ningje tapena koi piri hala Sentinelist tumhan akoi piri pusa alang li ningje pon 2004 aningkan Indian Ocean along chikli bang lo amasi tsunami dokong lo tsunami polotang de nan tum same chini lo lang ke the jong si pir the jong si chi juglo polotang de hagora lang se me claim ji labang so alang ke claim a join e pinana dim ke ingum de ji lasya dak tsunami doko ga join e Indian government pen alang itum helicopter pen lang nam lo lang nam nang ko ka the hala bang so adim lage India along si puri lang India territory lang lasi lang dam lo labang so helicopter pen kelang dam hut stame ko pilo hadak Sentinelist atau mangke thai men si ki abdul helicopter pa amala helicopter ben kedam tum seme chini lo je alang tum thang thelang la se alang tum uthot je bang thulo isi alam do thulang bangsu Sentinelist atum ang tal men ke bang tum pan chemisen itip do pu like 1991 aning kan Indian Anthropological Team pusipu hala so team alang litum hadak kedam hut bangke chemi pik pu mol seme lai phongwet pulo alang tum hadak kedam hut alang litum narikol di narikoi sitame pilo अपन आना लितुम से में चुडेंग पामिलो निंग करंग पे si chuhum dunlo bon same hala itivet pu api kiram thubang ke aggressive pik alang litum mate here me kai ki se me ke teng thing ji man se alang tum matha e labene isi ke ma humi me alamang ke lason no muni datum pulutang de curiosity do iditum kachini ji funding khang sita me do post me hada ga litum ke hala bang ke abi pusipu alang litum hala bang so island bet ang tan same dam dei pusipu island pulutang te la talu pi angbong nongli doko ji hala fancy island pulo India sarkar pen समय hala bangso di banded a joine bangso US pen a youtuber fan समय ne binang ponang ko ngo lasi dak pen tum copy loge Charlie ili tum content creator dopik Facebook punon YouTube punon bon समय ili tum chichini paminang ji je views like a joine e tum risk asai bang claim ke denang ji ili tum aron ar kan ke denang ji ili tum thek ponong ji pinan content creator to pinan tum ke risk and pick di bike समय stunning समय claim red public along lata lason mai tum claim red nang ji likes views ajoy ne ili tum e pranam ji lo plotang te kupisi ali do hilang lapen ke likes views ajoy ne ili tum e character bang समय je phalang na ili tum likes views ajoy ne ili tum peri care समय aron re lason bang e kali de nang ji lason tak tak sil tum social media along समय tum je tap ning di tu bang ke tum claim de nang ji lapen ke kijur si ili tum han nang welcome ke di mang ke ili tum समय dam de nang ji ili tum Cipahilo cenang ji tum chere cenang ji isialam tu tulang hadak North Sentinel long amuni tumbang Sentinelist pusipulo bor seme lagi kado kawe kapre arat tum si ningje chot hadak amad arat tumbang koson na amen kecir ne labe alang tum language alam stame ratum chini ne hadak arat tum original amen madus name chini ne lang wan eli tum bang so video long cethanam chotnang prabjin pen tum kapre ka video long ili tum cetong tunang jorolo nani tum bang so video kecheng pen kijuran kilang kontek pot pura cetong tunang do me thang me karno